Gua kepok, gua angkut permen gua ya kan. Iya. Ane paling. Kaya banget nih bang, kita bang. Iya nih. Lihat tuh. Ini seni silat nih. Iya, silet bang, tajem. Ini. Bulat bang lo. Galak bener Ini bang. Kalau Betawi mah identiknya. Cakep, cakep, cakep. Kalau pukul mah kudu bisa. Iya benar. Kan gitu. Gak bisa kita nggak di kasur. Bulat bener ya. Kalau saya kagak bisa Nggak cocok bang, orang balik lagi. Cakep. Lagi kita ingatkan ini. Bang, numpang pantun ya. Pohon pinang di samping musola. Cakep. Ada lilin di bawah sama Borahmi. Cakep. Ini menang kali emang gak jadi masalah. Yang penting kita jalin tali silaturahmi. Itu lagi dah. Boleh, boleh. Kali Semanan dah banyak lembah. Cakep. Banyak budaya yang pada punah. Cakep. Biar ini jangan terus berubah. Tapi ini budayanya nggak boleh punah. Mantap. Makasih bang, makasih bang. Lanjut. Wah ini gagahan lagi nih bang. Ya coba apa bang? Tiangnya ini udah. Tiangnya udah nih. Woi, betul tuh. Tiangnya mana? Sekarang kok saya alhamdulillah ngeliatin acara-acara pernikahan adat Betawi nih. Adat Betawi. Udah mulai pakai palak itu semua. Benar, benar bang, benar, benar. Udah mulai melestari ini karena berkat abang-abang kita Iya, juga. betul. Karena dia giat berlatih untuk melestarikan seni silat Betawi. Betul bang. Makanya nih bang kalau kita punya acara kayak begini nih, manggil-manggil dia orang nih, wah makin kenal, makin dikenal, cakep benar. Boleh Mbak, ini kita catat nomornya. Jadi, ya, siapa tahu ada diskonan kita ya. Itu dia. Promosi, promosi. Jadi. Udah bang. Kurang bang. Hedah. Biar semangat. Dia kasih tepuk tangan lagi. Coba kita tepuk tangannya yang meriah. Wih, cakep bang, lihat bang. Bang Jali nyindirnya yang takut kena kepet ini. Iya, bisa terbang dia mau lari, wih. Ini salah satu gerakan silat Cimande nih Pak menurut Oh iya, nih. Cimande. Mantap banget ya. Macan terbang bang. Dah. Wah. Wah. Wih. Ayo. Wih. Ya. Bang, bang, bapak ini yang begini nih kalau mau nyari mantu mah yang begini nih. Gua mau nyari laki kayak gini mau dia sama saya ya. Ini mah udah pasti. Lah, digodain dikit. Ya, ya, kayak saya. Mengapa? Nggak bisa apa-apa. Biasanya nih bang ya, biasanya kalau anak-anak sanggar begini udah jago silat, Udah pasti. ngajinya juga jago, Pasti. iya. Udah idaman para mertua banget ini mah ya. Gila, gila. Nyarinya di mana nih ya? Saya pernah dengar ada orang tua yang bicara gitu. Betawi itu ada silat, ada sholat. Ah, iya, betul. Ada sholat, ada silat. Betul. Prinsipnya begitu. Bukan begitu Pak RT Abdul Rahman. Oke sih, ngaji, sholat, silat. Cakep. Luas banget ya kok ya gerakannya ya. Iya. Semua ngeri kalau begini. Iya, ngambek-ngambek dikit main kepret. Makanya yang kok ini mah. Kalau dia pulang langsung terburu sendiri. Punya golok ora? Ya, siap. Lanjut bang. Ini kok. Bang? Oh, Permata Langit. Ini dari Permata Langit. Iya, dari nih, Bang. Permata Langit, Bang. Bang, jauhan dikit, Bang. Takut kena kepret ntar, Bang. Bang, Ini generasi penerus kita, Bang. ini gua kalau pakai kepret kira-kira bisa nengok lagi nggak bang? Enggak. Full. Bang, tengok apa, Bang? Muda-muda banget. Iya. Ini, aduh. Salut ini mah. Wah, ini mah lain, Bang. Mahalan dikit kayaknya ini mah yang begini nih. Suah. Ai. Bang, ngobrol-ngobrol dikit nih, Bang. Boleh. Ane megang undangan nih, Bang. Tuh, tengok apa? Oh, Dari ketua SB nih. dari ketua SB Dari siapa? siapa tengok apa di situ? Ada namanya ya? Sampah dah. Bang Abdul Rahman apa ya? Bapak Bahtiar. Oh, Bapak Bahtiar. Jadi dia ketua dari komunitas silaturahmi Betawi. Dari silaturahmi Betawi dia ngundang kita. Ya. Iya, ntar kita kasih besok ya. Pokoknya nonton begini kok Iya, Bang. bawaannya pengen ngapa aja jadi ajarin ngapa. Elah, Jo. Bang, pada punya nomor WA kagak ya? Ada lu pasti. Ntar kita silaturahmi ke sanggar-sanggar dia nih. Iya, siapa tahu dapat 1, 2, 3 mah. Wah, ini tontonannya kan udah tahu sendiri. Iya, benar. Kalau ke dia mah ntar kita nyanyi. Diajarin ngaji juga. Oh iya benar. Si slogannya adalah dalam nada ya. Kaki gua kena kulit. Berat amat ya? Apa? Oh iya siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ototnya keras-keras banget ini, Bang. Ada dia melongo. Tuh. Itu. Dia tuh pelakunya tuh. Iya emang. Macam-macam Bang Udin. Adabnya sini, Bang. Coba. Senjatanya. Sah. Wah. Pakai kerambit, kita lihat ada yang pakai golok nih, Bang. Iya. Kerambit tuh, Bang. Ini kerambit, Bang, namanya ya. Nah, itu mah kiri kanan depan belakang kena, Bang. Wah. Ini mah kena sabet dalam dia, Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kita punya tamu nih satu lagi, Bang. Ki mau bodas nih, kita suruh nandak, Bang, dia nih, Bang. Iya. Buat Kimau Bodas. Ki mau bodas kita ya. ada atensi ini dari apa, panitia ya? Dari panitia. Ini untuk tampil ini. Sebentar lagi setelah perguruan ini. Setelah perguruan Gerakan Seni Budaya Permata Langit sama Sanggar Jiung, kita panggil Ki Maung Bodas. Cakep. Wah, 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 tengok tuh bang itu. Siap, siap, siap. Oh, golok bang, pinjem golok bang. Apa dua? Golok, golok, pinjem golok. Pinjem golok bang. Wah, Nah, ini mau bodas nih bang, namanya bang. Ayo dah. Silakan. Oh, geser dikit ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, orang Betawi mah emang kudu jago-jago begini bang. Iya kan udah pasti. Apa sih kata tadi sepukul dua pukul mah kudu bisa. Kudu bisa. Lah saya ge Ngapa? Kemarin sepukul dua pukul 10 20 ngapain? Nggak nyopet kain. Bisa dipukulin hansip. Dipukul hansip bang namanya bang. Edah. Wah, bang. Wah. Cakep nih bang. Pretek-pretek aja bang gitu bang. Mojok we lagi ya. Wah, bang. Wah, geser dikit. Wah. Wah, Ini mah mulai dikit. Wah ngeri bang, kayak beneran dah. Wah, tuh tengok tuh bang. Buset dah. Kasih tepuk tangannya dong, Bang. Buat Cuma. Coba. Biar tambah semangat lagi nih. Cakep, cakep, cakep. Terima kasih. Terima kasih untuk. Ada lanjutan dari Ada lagi tambahan? Masih ada tambahan? Masih ada lagi? Masih ada tambahan lagi? Silakan. Ayo dipersilakan. Sudah cukup? Ya. Ada yang masih mau maju lagi? Oke. Terima kasih abang-abang kita dari Makasih abang-abang kita dari perguruan GSB, PSPL, PSPL, Sanggar Jiung. Biar pada Kalau semua nih ya bang, bang ya. atau lagi bang, Ah, siapa? dari Kimau Bodas. Lah, itu tadi. Iya, ucapin terima kasih. Eh, iya, Kimau Bodas, Masya Allah saya lupa. Kimau Bodas, terima kasih untuk Terima kasih. Ini PRT mau mana lagi? Bang Ran. Kalian belum matiin Bang Ran, ntar takut salah. Iya, siap. Besok.